Loron 4 fulan Abríl tinan 2021, mosu dezastre naturais ne'ebé afeta ba komunidade iha kapitál Dili, liuliu iha Tasi Tolu. Iha momentu ne'e, bee husi lagoa sa'e maka'as, hodi hamout uma barak no ema labele halo movimentu. Tuir Kay Rala Xanana Gusmão, situasaun ne'ebé akontese iha Tasi Tolu bele rezolve, tanba espíritu fraternidade umana, tuir Amu Papa nia hanorin. Espíritu fraternidade umana maka tau domin iha ita-nia fuan, domin mós to'o iha ita-nia liman. Husi espíritu fraternidade umana maka maluk sira ne'ebé ita konvida mai, hamutuk ho ita tuur hela iha ne'ebá, kompañia sira, ida-ne'e hatudu sira-nia domin. Sira bá kaer projetus ruma ne'e problema oin seluk. Mas kuandu povu presiza sira, sira lolo liman mai. Ne'e mak espíritu loloos fraternidade umana ne'ebé tenke iha ita timoroan sira-nia fuan, nia ulun. Inundasaun ne'ebé akontese iha Tasi Tolu, Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho timoroan ne'ebé iha kbiit, durante fulan tolu nia laran, konsege rezolve problema ne'e, no komunidade sira bele halo fila fali movimentu hanesan baibain. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.